seswai sa metsotso re le bantse mona go irikela ke a bo lesome go School FM 98.7 Moroka show o le amogela go le tamisha ka go no fetela pele Moroka tamisha wa tshedi wa School FM a ke tamisha ba theeletši ba Sekhukhune FM magoši baruti ba profeta mangaka ke a leta mabageshu ka mola Facebook re a le dumediša kuku re a go dumediša le wena motswadi wa ka le kae nna re gona kuku nna ke nna ngaka Mrema ke ke ntate Moruta ka molakere re tlo theeletša dillo tša lena se re se gopelang ke gore kuku a re botse gore ke mang o tswa kae gae kuku o lla kang re tsebe gore re mo thuša ka eng ke nna Pebetse Ramonja ya ke tswa legaeng la kwa Maphuta o tswa ka ga Maphuta ke tlo gopela thuso o tlo gopela thuso ke sa le ke tia ke stroke bjala se fole sa gana le se nkuša bohloko sa no tia ke stroke a se fole se go kuša bohloko stroke se go betha o le kae kuku se fo mpetla ke le ka lapeng ke namme maoto alright se go betha ngwaga mang ka 2017 ka 2017 fola sa fela gape ka 2018 mbethile gabedi ka mathomo sa fola alright o tshwenya ke stroke leng gape kuku le ka molapeng laka ka se ka dula gabotse kore bana ba ka ba ntira ka mokgogo seng wa swanela ba go dirang bana ba ngwana o a bereka jalo ga a bereka o nyaka o ya tša go tšenoši a kere ke jana e wa gana e molemong wa peapoto tša gagwe ka gare ga lapa la ka gago gare ga lapa la ka ke bolela gore ke utlong kobiša molato wena ke moka wa tlhaka pele koko bana ba ba rela wena ba re o tlo ba o biša molato a ke bolela ke kgaleng go ra gore o tlo bethwa ya ke ba kae bana ba ke ba bagolo ba bereka ke ra gore ke ka nomoro mohlomong bana ba gago ke ba seswai ke ba babedi bana ba ka ba šupa e mongwe o robetse ke moka ke šetse ke le bana ba selelago ba sa le gona ka moka ka molapeng ba tšwile okay ba tšwile ke moka ke šetse ka bana ka babedi ba ba rego ke nna nna go bona ke ba ke folo go bagolo fela bao ka moka na ga bona ba apea poto tša bona ye mongwe le mongwe ba tšwile ka moga ka baka ga bona merakaneng ya ke ra ba babedi ba o šitse go le bona awa e monnyane wa pea le nna kgo e mongwe e wa gana and ga apeile ka mokišeng o fo tšholola dilo mo kore go fo tšholola magogo makhura a tšhodiwa mo bana ba gago koko ge o goga boima so ka bona o nonnoši mogala bokae mogala o robetse gomme o sala gore go roba lena ka 2017 ka thoma motlhako ka 2017 ka ke tlo tia ke stroke ke se iša polekana ngwane a nkiša moko a nkišago se ile o fola gona jale se nteile gape alright bana ba gago koko go ba gala ka gae ba galega go ba ga ba galega ga ba galega ke batho ba go nwa ke batho ba go senwe e mongwe a nwe mara e mongwe wa nwa mara ga a tshwenye ba babedi ba ba nwa e ka otewa e a tikwešišago ka rekile a re ke mogale manthera re wena o le GCB o latlhele ka kwa mmane o bereke se kotlhwa o re tshwenye ke tse o rela wena o rela nna motswadi alright ye nngwe ye ba go tshwenyang ka yona ke eng koko e ngwe ba ntshwenyang ka yona bana ba ba gapile mo go fe ka moka fo ya bona ba kwana ba noši e o šetse le kgaitsedi a noši ka molapeng jale ke re ana tšatši le nna ke kgwile na go tlo riegang ka mola ga Ramontša ge le re ba gapile mo gofe bonne bja bona le rage ba diraeng ba dirang re raga ke itse ka kare ke a ba kgalema ka moka ba sola nna moka ba ya merakaneng ya bona yeah okay kuku ya o se ka tšhaba go batamela kuku taba ye e ne mengwage mekae e direga ka gare ga motse wa gago motso taba ene ka 2017 mogala jwa robalang after mo ke moka re thomile jalo ga re sa tseba gore re jwang bana ba la fo thoma
tlhakatlhakano ka molapeng e salwe ba gona moo ke ante bana ba tlilo go dira taba tse ke sa di kwešigo a ke tlogile ke ile mo ga ngwaneng a ke boa ba ra o tsoma moo a re ikwa go ageng ta gago go ne ngwana a ileng a go iša seatla ka mo gae ae dipitša tše di leng ka gae go ke ba bakae ba ba jang dipitša tša bona ke ba bakae ba e leng gore ba ja le wena pitšeng e tee ya ka mo gae ya ja go pitša noši ke ena ya berekago alright wa tseba koko mo bophelong re swanetse go dumela gore ge bana ba godile re ba nyakele ditene bjalo nna ke moreetši ka re ke go nyakela setene a re ga ebe ba gageno ba go rakile o tlo nyakela setene a ke itswe ka moo tlo tswa ka nako o ke ratago no a ke re koko bana ba swanetse ba tsebe gore lapa ke la motswadi ene ge o nyatša motswadi ka gare ga lapa la gage monyatša kgoši ke go huruga o ka se nyatše motswadi ka gare ga motse wa gage wa expecta gore wena o tlo o dule ka mo gomme o tlo molaole ka mo o bontšhe dipitšana tše pedi ka mo gare ga lapa bana ba gago ba bang ba ba bonang ntweng ka mo gare ga lapa o ra gore ba reng go ra gore ba bang ba maphodisa le ona ke tswane ka atle ke mokana go fotimelela ke tswa ga raro ka kwa skinoto ge o ya ka skinoto ba reng ba reetla molato go bega ka kwa skinoto o begile wa reng wa bethwa go ne dilo tše ding koko di nyaka maphodisa tše ding a di nyaka maphodisa ngwana ga a sa kwe re bitša ba bagolo ba ka gae ba tla ba nyaka go tseba gore wae ngwana a sa kwe re ka se bitše maphodisa gore ngwana o apea pitša tše pedi ka gae ke ba biditše banna ba gaešo ba gara montša kare tla le tleleng kgalle ngwana šo ba re tlotla re gana a boeletša gape ke moka re tlotla o re bitša alright ngwana o ke a mokwa solution e gona e re tle re kwe dillo tša gage tše di mo riang gore a tšhabe go ja dijo tša ka gae pele gore ke eng ene ge di sa kwale o no ya mošato a nyakelwa stene a ria tše a nyakang go di dira ka gare ga lapa la gage wa tseba gore go tle go riage se go riegile ke fepe morodi ya ke wa mathomo tlong di ka šala ke fepa ngwana 9 months ya ka mo fepa ka mo fetša ga bentsenya sekolo a ba bala form 3 ke moka ngwanela o thomo o tlo go ganna ke bitša bana ba lebaka ke rao tla le nkwišeng ngwane gore o reng a rialo ye mogolo wa ka wa mošiminyana a re a boa wena o hlomphe bana ga o ba tlhatlhega le ba tsena sekolo ke re a jale ke teile ke stroke so ko apea jwang ba re gona šala go a le 6 ba fetile ka mo magetleng a gago ka moka ke dinyalo dilo tše ka mokana ga tsona e tlo ba dipeini tše e leng gore wena o tlo phela ka tsona bophelo ka moka bana ba gago ba swanetse ba tšee maikarabelo a gore ka ye nako ba hlokomele wena mmago bona noto gore ba go okeletše mmereko mola wena o berekile bona o ba godišitše lapa la gago ga le ne boroko koko aowa lapa la gago ga go ne kwano lapeng la gago koko ga go ne tšwelopele lapeng la gago bana ba gago o ka ba bona o kare ba ria ka bomo mara ke kwešiša gore e gona nto e ba riang gore bana ba seke ba tsoga dilo tša bona di loka ka lebaka la mathata a leng ka mogare ga motse ge go tlo hlokofala mogalabo wa gago go diragetšeng o bja ba kemo ba ba tšomulamo kwa polokwane a ba re o na le selešwa o be a kgama ke selo ba fetša ba mmula mo ba mo fakeletše ba mo fakelang tšona magolo a fetša a robala bana ba ke go gonyatša ba thomile go gonyatša ka ge mogala ba šetša robedi after mogala jwa robala jwa le batho ma gore bona ke bona ka molapeng ga o re wa bolela ba tšea ntšwana la go ba latlhela ko tabeng ya bana ba e leng gore a ba ko molao wa gago koko ngwana ga a sa ko molao tsela ke tše pedi re tla ka gae re ya mogalema ga a sa galemega go tswa stene mo
bophelong ge ke le moremi ke le so a ke lakatse gore ke tle ke be le bana baka ka gare ga motse wa ka le ge ke tsofetse bano ba gona ka gare ga motse ke nyaka go fela ke ya go khutsa malapeng a bana ba ngwana koko ga godile morekele stene o mo thuse go se gore a bele ga gage ka lebaka la gore go ne bana ba bangwe ba gola mo e leng gore ge o ka re o tlo ba kgala ka mo gae a ba tlo dumela go galela ge o lebeletse koko o ka ba o ba dietse phoso yang bana ba kere bana ba ke itse batho ba ba kgaleme ba re a ba diliweni ka ona mokgo ba go swere ga botse ka re a go ba tlhatla ka ene ke moka ngwanela ga re fete o bolela so ngwanela ke a tloga ke ya tleliniking ko tšea dipilisi jaaka tša high blood a ke tse gore ba moretse ba re ngwane ke kgwetša tetekeleditše ka mo ngwakong jale tabe kgolokgolo e napele e tla moo nna ga kere ke a bolela ba re o ra re utlo phela moo le o bolaedi ngwana jale ke napele ke sefokokele ke tabe jalo alright o na le ngwana wa ileng a tetekeletša ka gae e wa moroli ya ke kere gore mofetile na le 9 months ngwana o ratepolaile ile le a tswa le a nyaka go tseba gore wa ngwana wa tepolaile ai ke fula o tswa ke re batho ba motšhe ka molapeng mara morago ka tswa kwa ba re ba tšere bukwa gagwe ya sekolo wa tseba koko tabeng ya ngwana go tetekeletša ke rata go tsebiša batheeletši ba bogedi gore ke kgopela le duleng fase le boleleng le bana kgwedi e ka moka e ke e feditše ke phekola bana ba ba llang ba nyakang go tepolaya gobane bana ba a go ne mo ba llelang gona ge ba swanetse go bolela le batswadi ba bona ba ba fe nako ka nako ye nngwe a re nke re feng bana tsebe nke re ba ko gore ba botse ba reng re ba thietse then re kwe dillo tša bona re kgone go ba fa maele bana le bona ba re ge ba lla ba seke ba lla ba ne ba nnoši ba latelele batswadi ba ba botse mathata a ngwana o ga tepola ya ngwala lengwalo ba kgopišitše ke eng ka mogae a ke tsebe gore a ba kgopišitše ke eng ka gore le maphodisa ga e tla ba ejang ngwane e šetse le motho a banna makare a ke tsebe seng ke fodula kamo ba bona age ya leng go yone o boloketse gona ka molagae e tlo bolokela ka gabe ke ka moroko mmage o nyetswe mmago o nyetswe ka kwa moroko ka kwa moroko mmago ja re tšere ngwane re ke boloka ka moroko o bile le mahu a makae ka gae koko ke la tate ke la ngwana go tepolaela ka gae ke la mmago mmage o jile ke eng ene mmago ena ke tsebe gore ga botse go jile ke eng kare nna e be ke raya ke ya bathong ba re ngwane o a bajwa jwa le motho a go rela a re ngwana o a bajwa sa go tlatolela ngwane o bajwa ke so alright santse re ya go nyaka tseba gore wa e ngwana a tepolaile ka thapo number 1 thapo ye ngwana a go tepolaya ka yona e feletse kae thapo e ba a go tetlana ka yona ba neetse kwa mmushareng nna ke e laetile o itshumetse ka gae ke fule go tswa ke re kwa stenseng kwa ka itšhuma thapo ye motho a tepolaileng koko ga re itshumele ka gae gobane ke lerumo le jele motho ka mogare ga lapa ge re tshuma thapo ye e bolaileng motho ka mo gae ge e le gore mola go motho ola go ne le ditlhare tlhare tšela ge di swa ka mo gae rena re orela mošuola wa tsona re tlo gobala ene re tlo bitša le leng lehu ene go ka sebe le kwana gobane le moya wa ngwane o ka mogare ga lapa o bontšha o sa tshwenya ka ge e le gore go na le mokgwa wa mathatana a leng gona ka gare ga lapa la gago koko bana ba gago ga ba go hlompe a se wena o nnoši batswadi ba bantši ba lla sello se segolo go ne le batswadi ba e leng gore bana ba bona ba bereka ga botse ba ne le dikoloi mara a senke ba dinamela dikoloi tšeng go ne le batswadi ba e leng gore bana ba bona ba bereka ga botse
a ba tsebe le 10 ranta ya bana ba bona Yeah. go ne le batswadi ba e leng gore ba berekile bana ba bona gore ge ba bona bomma go bona ba ba tlalle pelo ba nyake go ba isa matsogo Yeah, o ka mo. ba ba bethe Ke ka mokgwa- ba ba gobatse re phela lefaseng la gore ngwana a ba tšhabe go mmereka gore a bolae mmaga o bona la o ne le poifa godimo ga bana ba gago Ka kudu. o tšhaba go dula ka gare ga lapa la gago o tšhaba bana ba gago Le ngwana bjale so ke tšo robala ga morudi yake. Ke šetše ke fo thama ke robetše go tla dipolelo tše di mo go nnang ke go batlo nkganelela ka moka morena. A ke sa phela gabotse nna. go bana ba gago ba ba šomago ke ba ba kae koko Ke fo šoma ena e ka botewa e tše gore ke ngwa le CV ya ke tsoma tšhalete ke ka kwa Ke re ke mae. yena wa šoma le yena. Tšeane ngwanyana le yena wa šoma ka motsitsing. Mara nna sente tša bona ke di yela pheyama ka fela ga gona. wa bajo o belege bana Yeah. maraga wa tiketla koko Nna se ka tiketlela gannyane. o ne go dula fase koko ka gare ga lapa la gago o fagetee o enwe le bana ba gago o ba botsetse wena o di nyakang jwale ka ge o le motswadi Bjale a kere gona bjale nka e fagatea ka ba botša. Ba ba bangwe ba tšwile ke šetše le wa re ke ngwa le CV ke šimaene. ke tsemmaine o riang ka yona cv A kere bjale ke mo tsentše sekolo ba re ke tsome mmerekwa ke tsoma tša go bja ka molapeng ka CV. ema pele koko cv wena o e ngwalang ke ama ka gore mining ge wena o iša cv o ra re o nyaka mmereko Ee. o ne mengwage me kae koko Ai. A ke na le 68. ge ba re o ngwale cv o iše mmineng ba re o dirang ka A yona kere ngwana fo ra re wena o pue bohloko. kore ga botsebotse tlogela jaaka o Yeah. bone tša gago Yes. gona tša gago koko gale o rapela o phasa o kgopela go tla mo lenanegong le modimo go arabile Nkarabile kgone ke a leboga le nna ke tsene ka mogara ga ngwako o mošweu o re tlile ra lalelo tša rena. o rata go bona ke go thuša ka eng koko Ke rata go bona ke go nthuša gore le nna ke phele bjalo ka ba bangwe batho. Le nna ke ra ke bolela le ngwana a nkwe. ke tlo go thuša mara bana ba gago ba ne le bothata Ka kudu. bana ba gago ba tshwanetse ba be le kwelo bohloko ya motswadi mola bana ba gago ba berekang a go ne le wa ileng a go fa le ge e ka ba 10 ranta re mme swara o tla šala go reka ingomase Ga botse ke wa mafelo o bapadiša maraga o bereka ka maraga yena wa bona ga ba mo godišile o tloga fo reka kupise sa 5 liter sa maswi a re mama maswiši a o tenne ke tše o tlo šiba ka tše awa e wa mafelo le wena wa mmona ke yena ke šetšego ka ena le ye. ke go kwele koko nke sesi a tla batamele mara pele sesi a batamela ke direso wa kwana le ba bogadi ba gago A wa bona re a kwana. alright lapeng la genu la ga bomme le ya kwana kere Re a kwanela ga le re o ka re ke le rata bolapana mara gona bjale re boetse re a kwana. Ke fo ba le mogolwa ke ka babedi fela. a go ne molato ke a leboga ke kgopela re sesi a dule mo gannyane tamela kgaetsedi ka ko gore leina le lelapang sesi a ke go dumediše le kae re gona sesi ke mang o tswa kae gae bodibadi ramontša o tswa ga maphopa sesi bodibadi o ngwana bokae wa koko koko tša di bolelang ka bana ba gage a llang ka tsona o a rereša
o ko nkalle tsona ka moka ngwaneso o kgone go tseba gore thušo e re tlong go lefa yona ka moka ka botlalo ke thušo ya mohuta mang Koko ka kwa gae ga a robale yaga ke nka ga a robetse o bona batho ga a re o tšhuma le bone batho ba le ba timela morago toropo ga a robetse o bona mareneši ka mongakong nako ngwe re ga a robetse a se khumela dikoba futoši ya sefatlhego se go tla ntong ke ya motlhisa ya boya ke nka ga a re wa phagama a re ntele ga e bone nako ngwe re o fo o bona ntho ka re bona sa ga gae mo fase wa kitima kwa mpeteng se mothoša se le kwa mpeteng ke mokana wa tloga a re wa lebelela re wela ka fase ile tengwe ke le a ba gobala le mokgolong ke mokana ga ja bonegetsa le bone kwa dite ga a di bone ka moka di bona koko o bona selo se felela ka morago ga wodropo gore le batho ba ba bone and ga o robetse le ena o lala a bolela shujo ka mmoka o fela o mošišing batho ka morago ga wodropo and then maribiša wa bona kae gona ka mogare ga ntlo a robetse a mangwe a mo godimo o toropo le leng gore fo le bona e leng mola kgone le stori o le bona ga a robetse ga a tsoga le lebelela le sa le gona ee ke mogetse ga o robetse ka mogare ga ntlo o timme lighte ke moka o e bona ntomole ke moka gore ke o tšhuma lighte le o nyako o nyakiša gore nto ele e felela kae ke eng nto ele ga e sa bona le o tlo kgwetsa go sahla sa bona seo hei ya o bolela ntho nngwe ore o bona le batho ba ba bonang o bona batho ba ba tsebang go bona ga batho ka nako ngwe bona ba ba tsebang ka nako ngwe bona ba sa ba tsebeng ka nako ngwe kgwetse o robetse le ena a lala a bitsa lebile ke mokana o mo phagamiša nako ngwe fore a robetse kwa kamoreng a na le noši kgwaseke ke le ka kwa ena a kgaetsejake wa mafelelo mamma o fo o tswa ka kwa gare ga ntlo wa bula kwa o bula gore o ya kae gore mammang wa mpitsa mo setupong ke moka o mmušetsa ka kwa kamoreng o tlo timela mokgekolo taba mokgekolo ge re ka se itlhokomele koko o tlo timela ka le nako ngwe a be a le gona kwa motseng wa ka o be a robala ke moka o fo bona a re tlotsa a ya le mating le ke re o ya kae o ra wa mothošo ka mo ke re boela morago mamare o ra nthego ke kae ke nka ke a mmotsa gore gape o mo go nna o ka gagago nka o boela molotho mo teko wa rona ke bona koko a tlo timela ge re ka se tlhokomele koko ke bona koko a tlo timela and-e taba koko e nyaka re tšee serious jale nna ke itšea serious ka ge bana bešo ba arogane le nna ke no ba ke bolela ene e wa mafelo le ena e no ba motho e mongwe ga e sa le ena gabotse kgose o fo tsamaya berekela batho ga gantlo tse kgolo kgone go aga di-upstairs mara a tle le tšhalete ka gae wa bona ke moka o fo phela sena tšhalete ke moka ke re ke bolela le ena ke re ke molemoša se sengwe a kore tlhaolong ya go ga e sa le ena nne kwa mmata motho o na le itšea sepela go le tsona a nnoši moo a ke go botse ngwanešo wa bona baagi ba bantšhi ga ba phethe ditaele and-e baagi ba bantšhi a se baagi ba ba kae ba ba kgonneng go aga metsi a se baagi ba ba kae ba ba kgonneng gore ba be le mo ba šupago gona ba robalang gona baagi ba bantšhi